Halo, assalamualaikum, selamat pagi, selamat beraktivitas. Salam ayam bangkok Indonesia, salam satu hobi. Hari ini saya akan membagikan tips yang semoga berguna buat kalian. Ini adalah tips untuk menghadapi musim yang kayak gini lur. Siangnya panas, malamnya dingin pol. Itu juga biasanya musim peralihan ke musim hujan itu ayam-ayam rawan sakit. Dan untuk pencegahannya bagaimana caranya? Biasanya kalau musim seperti ini itu ayam-ayam itu pada sakitnya rata-rata senot, ngorok gitu ya lur. Saya akan memberikan sedikit tips untuk kalian. Ini sudah saya lakukan terus-menerus. Dan tanpa berbasa-basi, langsung saja lur. Ini caranya juga cukup mudah, simple, dan pasti kalian juga bisa lur. Karena saya basicnya seorang peternak ya, memberikan tips untuk perawatan ayam di musim peralihan. Yang pertama, kalau saya biasanya lur, seminggu 3 kali ataupun minimal 2 kali lah, ayam saya kasih makan ini daun pepaya lur. Tak kasihkan ini dia makan dan pepaya, karena kalau orang Jawa bilang itu daun pepaya itu jamu pahitan, banyak khasiatnya. Itu untuk menghindari penyakit-penyakit yang tidak diinginkan untuk musim peralihan seperti ini loh. Tidak hanya di umbaran, yang di dalam box juga saya kasih, semuanya sama. Kasih kita aja loh, satu-satu gitu, biar dia buat ngasin. Karena ini juga bagus untuk kesehatan loh. Tak kasih, itu tips paling mendasar loh. Bisa cari di kebun atau di mana, itu juga akan sangat membantu loh. Biasanya musim-musim kayak gini tuh rawan penyakit ayam ya, senot, ngorok gitu. Ini untuk menjaga kesehatan. Yang kedua itu ya bersih-bersih kandang lah lur. Seminggu 2 kali apa, yang penting kandang itu bersih lah, seenggaknya kandang itu bersih. Dan kalau pakai kena sinar matahari gini agak membantu lur. Walaupun kandangnya sederhana, tapi kalau bersih insya Allah juga ayamnya sehat-sehat lur. Sama dikasih hijau-hijau, nah itu. Dan usahakan ayam jangan bergaul dengan ayam luar, karena ayam luar itu kan kita nggak tahu kondisinya. Itu menjaga kesehatan ayam aja lur. Karena kalau udah terkena penyakit satu, nanti bisa merembet ya. Tuh. Kemudian di setiap pakan kalian bisa menambahkan jamu rawatan harian. Seperti video sebelumnya saya sudah membagikan jamu rawatan harian untuk menjaga kondisi ayam. Dan harus sedia obat-obatan. Yang pertama amoxicillin, itu pasti. Terus paracetamol. Untuk manusia tidak apa-apa, di apotek satu tablet itu kisaran nggak sampai 10.000 lur. Itu udah pasti. Jadi kalau alam udah kelihatan lesu gitu, langsung dikasih itu aja. Dan saya juga menyediakan ini lur, obat-obatan saya. Bulan tinggal botol ini yang ada. Ini vitamin B kompleks. B kompleks ini kalau ayam sudah lesu, diinjek 1 kali suntikan itu aja udah agak mendingan lur. Tak kasih contoh, ayamku kemarin ada yang indikasi udah senot lah, indikasi senot.
Ini kemarin senot lur, loh, ini masih ada bekasnya senot. Wajahnya masih gelembung-gelembung, masih bengkak, agak bengkak. Kemarin masih bengkak-bengkak lur. Tak suntikin itu 1 mili sekali, paginya langsung kempes 2 hari. Nih, dan saya kasih daun-daun yang berserat, yang hijau-hijau itu. Alhamdulillah bisa kempes sendiri senotnya. Terus ada lagi yang indikasi sakit itu yang ini. Nah, yang ini loh. Ini indikasi itu. Indikasi sakit. Tapi semalam sudah saya suntik pakai B kompleks, dan hari ini tak kasih hijau-hijau sama paracetamol. Kalau yang siapan gini ini ngorok. Bisa kelihatan kan kalau ngorok. Untuk pengobatan ayam ngorok bisa nanti saya buatkan video selanjutnya, itu juga cukup mudah. 2 hari 3 hari paling sembuh. Kalau dasar-dasar ya tetap pakai itu aja saya caranya. Dan ini ada yang ini juga indikasi sakit lur. Yang diri ini indikasi ayamnya sakit ini. Yang ini, nah indikasi ayamnya sakit. Nah ini indikasi sakit ini ayamnya lur. Cuman semalam sudah saya suntik B kompleks, terus paginya ini udah tak kasih daun pepaya biar ngasin. Untuk saran saya untuk menjaga kondisi ayam, memang harus diwajibkan menyediakan vitamin ya lur. Ini juga untuk kesehatan ayamnya. Vitaminnya saya biasanya minyak ikan, B kompleks, itu aja sih. Sama jamu rawatan harian. Kemarin dari EM4 itu campur sama rempah-rempah. Untuk proses pembuatannya bisa dilihat di video saya sebelumnya. Jadi insya Allah lur, kalau dikasih kayak gini ini bagus untuk kesehatan. Kebetulan rumah saya dekat dengan kebun, jadi masih banyak kebun-kebun tetangga, bisa minta lah, nggak usah beli. Manfaatnya banyak loh. Kadang juga tak kasih sayuran apa gitu. Kalau saya ke pasar minta mbak ada sayuran yang bekas potongan gitu loh. Lah itu bisa. Ini untuk ayam-ayam biar sehat. Karena musim peralihan gini tuh rawan lur. Jadi siangnya panas, terik, malamnya nanti anginnya besar, dingin, kadang hujan. Itu sangat berbahaya. Nah itu yang senot. Tadi yang ini sempat senot, ini sempat bengkak, mukanya sempat bengkak. Kalau yang ini baru indikasi semalam, ini indikasi semalam, langsung saya tangani pertama. Sebaiknya kalau senot apa ngorok gitu, kalau udah kelihatan ayamnya beda dari hari-hari biasanya, pasti kalian paham lur. Pasti kalian tahu lah ayam kalau sehariannya gimana gitu, pasti kalian paham. Lah itu langsung dikasih, kalau saya ya langsung tak injek B kompleks. Ukurannya kalau ayam kecil diri itu, kalau ayam segini itu 0,5 mili. Cuman kalau ayam udah kemanggang 3 bulan itu 1 mili. Nah, untuk ayam dewasa ini 2 mili lor. Itu udah penanganan pertama yang udah enak lah, maksudnya udah sangat membantu. Kalau sudah kena senot ya itu bisa diobati, cuman kemungkinannya agak berat. Lebih baik mencegah lur. Kalau udah kena itu udah harus main obat lah, Tetakror, terus vitamin, sama itu apa namanya ya, obat tadi amoksilin, terus apa-apa itu harus wajib hukumnya untuk kesembuhan ayam. Juga ayam tuh suka kok kalau dikasih hijau-hijau gini, dia juga makannya lahap.
Nah ini indikasi sakit, ini mau senot ini. Walaupun sudah saya vaksin, cuman gimana lur, wong bernyawa pasti ya, namanya juga makhluk hidup ya lur, pasti ada sakit, ada apa. Nah ini kan kelihatan toh ayam yang sehat sama yang mau sakit tuh, gitu lur. Dan untuk ayam yang rawatan, kalau musim kayak gini, kalau saya tak mandikan paling seminggu 2 kali lur. Itu aja cuman tak lap wajah itu sama sapi tipis-tipis saja, terus tak jemur di umbaran gini. Tiap hari juga pilek lur. Apal kalau ngorok ya tak bok dulu, tak kasih vitamin. Terus ada pertanyaan, Mas, itu kan udah indikasi sakit, kenapa nggak dipisahin Mas? Pisahin nanti nulari ayam lain. Kalau masih indikasi, saya masih umbar lur. Cuman kalau udah terjangkit, udah kena parah, baru saya karantina. Kalau masih indikasi, menurut saya ya itu saya lakukan penanganan pertama, terus masih saya umbar sama teman-temannya. Ini lur, kalau ya anggap saja pakai logika lah, kayak manusia kalau sakit juga pengennya ada teman-temannya. Kalau sakit dikurung sendiri nanti dia kurang nyaman, akan mengurangi daya imun tubuh. Kalau dia masih bisa sama teman-temannya ya ndak apa-apa, maksudnya biar dia cepat sembuh juga. Kalau resiko menular itu kan tergantung dari daya tahan tubuh si ayam masing-masing ya lur, beda-beda. Jadi ya selagi masih belum terjangkit ya saya masih umbar, tapi kalau sudah terjangkit, sudah parah gitu, saya bok pisah, karena itu juga berbahaya untuk yang lainnya. Tapi kalau udah ada penanganan pertama, insya Allah aman lah, karena ini musimnya juga lagi musim peralihan. Yang penting kandang juga ya nggak bersih-bersih banget lah, yang penting minimal disapu lah loh. Ini juga kemarin kan kena senoto, ini udah tak umbar lagi. Ini kemarin sempat saya box sehari karena ya itu agak parah itu lur, tapi udah membaik hari ini. Oke, itu saja mungkin untuk tips agar rawatan sehat di peternakan kita. Untuk yang punya ayam, bisalah kita sharing-sharing dan berbagi, apa salahnya kita berbagi ya lur. Kalau teman-teman punya pengalaman lain di luar dari pengalaman saya, bisa dibagi, siapa tahu ada teman-teman yang lain juga ikut terbantu. Dulur, kita saling membagi aja, karena juga berbagi ilmu itu tidak ada ruginya lur. Kalau kita bermanfaat buat orang lain gitu, malah nambah persaudaraan lah ibaratnya. Oke, gitu aja. Salam ayam Bangkok Indonesia, salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen untuk saya agar semangat membuat video lagi. Video yang saya buat ini berdasarkan real pengalaman saya lur. Untuk teori mungkin dirasa Mas tidak sesuai teorinya, harusnya gini, karena saya belajar juga dari pengalaman. Walaupun saya masih ya boleh dikatakan masih anak baru kemarin, cuma saya mainan ayam sudah baru 12 tahun dari SMP lur, sudah suka ayam. Dan saya sudah pernah mengalami aradan, sudah pernah mengalami mati massal, kena senot, salah penanganan senot itu. Dan saya juga dapat tips-tips dari ini dari orang-orang tua zaman dahulu. Obatnya pakai obat-obat yang sederhana saja. Oke lur, begitu saja video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat berternak, semangat merawat ayam saja lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.